Hello, hello, Kuki Channel. Tunia hi 70% na, i thilbol jouse 70% complete ahitan, hijeh a chu tunia hi thil khat kan seinom in, hiche na ding a chu hiche nang hung in na hiche review ina bol diu ahi. Hiche ipi ham iti ahile, camera tripod akiti na, tripod kiti ahin, hiche tripod, DV tripod, lightweight DV tripod akiti in, hiche hi premium tah ahin, ahoi ahoi ahin, aman ahi ahile sang val ahin, aban le hiche va hi gah ve kit leu hen, a fit ding dan ho na, ijakai a hitia na hei ding, aban le hitia na suh i khat ding ti ho, ijakai hiche lai a hi ajat jat nan hil, an hil uvin, hiche dungjui a chu hiche hi i vet diu ahin, aban le hiche thil phachom tah ahi ti chu, nang itiham khat na videographer nahi a, photographer nahi a ahile chun hiche tripod bei a hi i dei banga professional tah a thil kibol thei lou ahi jeh a chu hiche hi ngai teitei ahi. Camera khat na nei a, DSLR ham ahilou ahile mirrorless na nei a ahile hiche poimo teitei ahi. Ajeh chu i khut a i kap teng le thil akithing jin, tua video na vet na jong hi veleu chun kithing lou ahi. Ijeh inem itile hiche tripod na hi ka koi ahi na. Hiche va hi ka koi ahi jeh a chu tua hi kithing lou ahin, aban le ken hiche va hi tripod neo khat jong ka nei in, hiche ahi ahile basically mobile a ding ahin na, mobile a ding ahin, hijeh a chu hiche va hi camera ho in fit teng le hitia hi in i khat na i fit jong le hitia hung kilep ji hin chi, hitia ho sunem heu le chun hitia hung kilep ding ahi na. Ajeh chu hiche ajan a jang ahi. Itiham khat na nangin camera a kona selfie ho vel hitia hi na kilah nom a, hitia hi camera ho na koi a hitia hi na kilah nom a ahile chun hiche jong hi bailam tah a jah thei ahi na. Itiham khat na vlogger nahi ahile chun hitia hi na koi a hitia hi na kisut thei ahi na. Hitia hi na kisut lele thei ahi. Hitia hi na. Hitia chu kisut na dinga chu hiche hi anom anom kit ahi, ajan a jang ahi. Ajeh chu hiche aluminium ahi na. Hiche mobile a dinga kisem ahin, hijeh a chu hiche changcha khat ahin, ahinla hiche tripod tua i sei pen u hi ahi ahile chun, hiche vang hi gih ahi na, hiche agih agih ahi, hiche toh compare dinga chu, hiche agih agih, hiche premium mong mong ahitan, aban le hiche standard ahitan na, itiham khat video hen lang, ahilou le photographer hoitah a shoot ding nati ahile, hiche na jah thei, na nom a le nang sang a sang jo a hung na fit thei, na nom a le nemcha khat na table chunga na koi a hung na shoot thei ahi. Hiche na dinga chu hiche an sem u ahin, hiche chu tunia hi unboxing in bol diu ahin, ahoi ahoi lou chu na dei u ham, na dei lou ham, ahilou le pha na sa ham, na sa lou ham, hiche chu comment a nin kidoh uvin ti chu tunia i ga sei thei u hin tin, tuni Kuki Channel ve jouse na bon uvin lem nahiuvin, aban le hiche review i hin bolna chung uva hi na deilou u um a jongle, hiche chu nan kisei kit thei u ahi ti chu i ga sei thei u hin ti ka kipah e. Tuhin ana hong u hitin, a box hi ana ve u hitin na. Hiche hi ken Kuki Channel dinga chu kana sem ahi jeh a chu hiche vang hi ka record pet na Kuki Channel kati ahin, hiche chu nana hetthem diu ahin. Aban le tunia ti ti tia ging pen hi ahi ahile light ahung lou jeh a chu UPS a kona, battery a kona kan bol le hiche ging ging ahin, hung disturb mai thei ahin na sound ho. Hiche ho chu nana hetthem diu kan thum masat hin tin. Tua hiche hi Flipkart na ka order ahin, ahung lhung tan hiche chu ana ve chet u hitin na. Hoi ham, hoi lou ham ti ana ve u hitin. Hiche box hi sao tah ahin, aban le agih agih ahi na, gih tho ahi, adang ho toh compare dinga chu. Hiche sunga hi imacha um tapon, hiche koidoh u hitin, aban le hiche laiya pangai ve leu chun, hiche a receipt ahin, ti chu aman ho na, hiche chu ahin, hiche hi namu thei diu ahi, hiche akichen ahin, hijongle, hiche a receipt ahi na, hiche sang val man ahin, 1700 le ti man ahin, hiche chu aman jat ahin tin tua hi a tripod ana ladoh u hitin, hiche langa iga hongdoh u hitin. Hiche a cover jong um kit ahi na, sunga hi cover khat um kit ahi. Tua hi asunga hi, hiche box sunga hi imacha um tapon, hiche jouse jong hi, vele chun instruction akipe in, aban le alim chu hiche tobang ahin, hiche lai jong hi vele chun, aban ban cha a box a hi, anoi a hi, ajah ding dan ho na, ahilou le ipi material kijang ham ti ho, aban ban cha hiche lai a avetsah in, hiche jong hi nana jil thei ahi nangin, nakichoh ahile na. Hichea kona chu najil thei ahin, hiche portable stable tah a video camera ho shoot na dinga kijang ahi ti chu iga sei masat u hintin. Tua hi, hiche plastic a kona ga ladoh kit u hitin veleu hen. Hiche a bag jong hi waterproof ahin, aban le alhou alhou ahi na. Hiche company a kona hi hung ahin. Hijeh a chu nanop mai le hitia jong hi napoh a, nadei dei na, nakipoh lele thei ahi na. Bailam tah a pohna ding a bag chom a choh ngai talou ahi. A company in anpeh tha ahin. Tua hiche langa hi zipper khat aumin, hiche ga hong utin, ga veleu hen, hiche atolang ahin. Atolang a kona kihong ahin. Nathun teng jongle nahet ding ahi, alulang nathun masat ding tina ahi na. Hiche chu ahin, hiche a bag ahin, aban le chong hi plastic a chun kit nalai uvin. Hiche plastic ga ladoh u hitin, aban le itobang ham ti, a tripod chu ga veleu hen, hiche a bag jong hi imacha um tapon, a side na ga koidoh u hitin, hiche ap louna dinga koi ji ho damdoi chu ahi na. Tua hiche ga tung u hitin ga veleu hen. Hiche vele chun a premium mong mong ahitai na, hiche kitoh chat jeng a tolanga jong hi rubber akoi uvin, hiche itiham khat cement chung ho vela natun a, tile ho chunga natun a jongle kikhin talou ding na, akikhin thei louna dinga chu anoiya, atoh a hi rubber jong atoh ahi. Nanop mai le chong hi nahesao thei ahin, hitia hi nang sanga sang jo a jong nahe thei ahi na, hiche ichan sanga nabol nom ham, ahilou le iti na fit nom ham, hiche dungjuia chu nangin nabol thei ahi. Veleu hen hiche tola ga koi u hitin veleu hen tua hi, hiche chan hi itiham khat na, eima sanga niam jo a i shoot nom mai le hitia hi jah thei ahin, itiham khat na hiche sanga sang jo a hi shoot ding nati jongle na shoot thei ahi na. Hiche vele chun hiche laiya camera lock na ahin, itiham khat na portrait na na shoot nom a jongle hitia naheidoh a, aban le hitia jong hi na shoot thei ahi na. Ahivanga ahehna ho hi nahet ding khat chu ahehna ho hi nahet det ngai ahi. Nahet det lou ahile chun injo khat le na camera hung khilha thei ahin, hiche a chu hiche ho hi hoitah a nahet ding. Hiche lai nakao ahile hiche nalahdoh a, na camera toh na fit thei ahi na. Tua hi, hiche hi ga sunem u hitin, aban le akeng hi ga susao jo te na. Hiche pa hi ga sunem phot u hitin. Ahi khat pa hi, hiche amol pa hi ga sunem u hitin. Tua hi akeng ho ga susao hitin, ichan sao ham ti ga veu te na. Hiche hi lhep ni a kilhep ahin na. Na jutdoh teng le hiche nanung lhep kit ding ahi, ajeh chu hiche a lock ahin na. Hiche na lock lou ahile chu natun teng le hung nem thei ahi. Hijeh a chu abon a hi ga ikhat u hitin, ga hongdoh u hitin, veleu hen ichan sanga bol thei ham ti chu ga veu hitin. Hiche ahitan, tua hi abon a kihongdoh. Vele chun hiche chan a hi vang hi, hoitah a din puma film ho vel, album ho vel nomtah a shoot thei ahitai na, eichan pha ahitai hiche jong hi. Aban a hiche sanga sang jo ana bol nom le hiche pei be le chun hiche halkhat hi asang le chun vetang, kei sanga sang jo ta chun na le. Asang a sang ta chu. Hiche asang a na shoot nom le hitia hi na bol ding, aban le a screen halkhat ga hei suh le chun. Hiche vel le chun ei kikhai jong le se lou ding ahi na. Adet dan, adet dou dan chu hiche chu ahin, tua hi adet na det na hiche. Adet dungjuia chu, a quality ahoi dungjuia chu hiche gih jong gih ahi na. Tua hi na lhep ding ahile hiche a lock pa na hon ding, aban le hitia chu na khin lut ding ahin, tua hi lhep khat na ga lhep leu hen. Hiche chan hi ga vel kit leu hen. Hiche va kona jong hi, injo a keng khat Chutoh kibang ahi na. Hiche jong hi na ha sot nai le chun lut ding ahin, ahinla, a lock pa khu hal khat na hehcha ai le chun lut lou ding ahi na. A lock pa hi na hehcha ai le, hiche khi lou ding ahi. Hiche na dinga chu a lock ho na heh i khat ding ahi na. Tu hin abon a, ga lhep kit u hitin, na nop ma table chunga na koi nom ai le na, table chung vel a na koi a nang le nang na kisut nom ai le, hitia hi abon a na suh nem ding. Hiche jouse na nung jut lut ding, aban le hitia hi table chunga na koi a, hiche va kona jong na fit thei ahi na, hiche va kona jong na kisut thei. Hiche lai a hi anai a ga vetsah leng, thil khat, liquid khat ape uvin na, na camera a balance dan, ajet lang nem ham, avei lang nem ham ti, hiche vetna dinga, hiche, avet lhahna dinga chu hiche green color pa hi na mu thei uva ahile. Hiche va kona hi adjust bol thei, a level kitoh ham na. Tulai a mistri hon in asah uva ahile, tui a te jiu chu pipe khat na na, among lang khat a, khat in atuh a, among lang khat, khat in atuh a, hitia khu, a level avet jiu hi a. Hiche tobanga khu hiche a green color pen jong hi, na camera chu, asoi ham ahilou le, soi lou ham, adih hinam ti avetsahna dinga hiche lai khu apeh u ahin, hiche lai a hi camera, na camera toh a chu hiche screw ahehlutna ding hi um ding ahin, hiche va kona chu na hehlut thei ahi na. Hiche va kona chu na hehlutna, na camera na fit ding, portrait na na sut nom ai le hiche halkhat na heh kot ding, aban le halkhat hitia khu, na hei ding ahi. Hiche vele chun, gih jong gih thouvin, agih ta dungjuia chu lhou jong lhou ahi na. Hiche lai a hi na nop mai le a handle jong apeuvin, a handle a kona jong hi, hitia hi na khai thei ahi. Na le, hiche chu ahin, itiham khat na hitia na lhep jou a jong hi, na ga choi got nai le hiche a handle a kona jong na choi thei ahin, na het ding teng le hiche jouse hitia na lhep lut ding, aban le hitia hi alu langa kona na thun ding ahi. Hiche chu tuni a tripod, halkhat unboxing i ga bol uva i vet thei nau hitan tin, akit teng le, adang hung ki order jong le, hiche jong chu ina vet diu ahin, hitia hi nomtah a jong na poh thei ahi ti vetsahna hiche lai kan vetsah ahin. Hiche chan chu tuni, keima channel a in vet thei u, tripod unboxing i bol thei u hin tin, tuni video hiche video ve jouse na chung uvin ka kipahna kahin phong in ahi.